क्या आप इन कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स के नाम जानते हैं? चलिए देखते हैं। ये है एक्सकवेटर। एक्सकवेटर को हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। Can you say, Excavator! it digs in the dirt? ये है सीमेंट मिक्सचर। सीमेंट मिक्सचर को हिंदी में सीमेंट मिक्सचर कहते हैं। Wow, look at that big cement mixer. It's mixing ये है बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। Wow, look at that giant bulldozer! It uses its big blade to lots of dirt. Bulldozers are so... ये है ड्रम ट्रक। ड्रम ट्रक को हिंदी में ड्रम ट्रक कहते हैं। big yellow dump truck. Its strong beds up to unload things. Now it is ready for another big job. ये है क्रेन। क्रेन को हिंदी में क्रेन कहते हैं। Cranes are giant machines that lift heavy loads. ये है बेको लोडर। बेको लोडर को हिंदी में बेको लोडर कहते हैं। This is a backhoe loader. It can dig and load dirt. ये है रोड रोलर। रोड रोलर को हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। This is a road roller. It makes the ground flat. ये है ग्रेडर। ग्रेडर को हिंदी में ग्रेडर कहते हैं। Road graders make surfaces perfectly flat. They use a long ये है एस्फाल्ट पेवर। एस्फाल्ट पेवर को हिंदी में नमर बिछाने वाली मशीन कहते हैं। This is an asphalt paver. It lays down smooth new roads. ये है स्किड स्टीयर लोडर। इसे हिंदी में स्किड स्टीयर लोडर कहते हैं। Skid steer loader. It turns in its own tracks and can lift. ये है व्हील लोडर। व्हील लोडर को हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। Watch the wheel loader go! Its big bucket scoops up gravel. Then it ये है फोर्कलिफ्ट। फोर्कलिफ्ट को हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। Forklifts are essential for moving heavy loads. They use hydraulic power to lift and carry. Always put safety first. ये है टावर क्रेन। टावर क्रेन को हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। Tower cranes are essential for building tall structures. They lift heavy. ये है मोबाइल क्रेन। मोबाइल क्रेन को हिंदी में मोबाइल क्रेन कहते हैं। Mobile cranes are versatile giants. They use hydraulics to lift massive loads. Steel cables and hooks secure the cargo. Precise